Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio Friday din te 50th Angami Sports Association laga Wrestling Championship grace kurishe. Program tu Khusochiche local ground pra loishe aro CM Rio pra asa ke khushi janaishe. Tai khan laga kam aro Naga wrestling, Naga forefathers laga legacy ke zinda rakhia nimite CM Rio pra koishe, Naga wrestling to Angami, Chakhesang aro Zeliang pra hi nahoi kena alag jati khan ke bi hikabole aro Naga wrestling nimite Naga manu khan opor ahibole Nagaland government pra bi Naga youths karne sports laga bhal infrastructures banabole koshish kuri ase koishe. CM Rio logote Ministers of Agriculture and Cooperation G Kaito, Minister of Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along, Advisor for Sericulture Zhaleo Rio, Advisor for Youth Resources and Sports Engineer Zale Neikha, Advisor for Technical Education and Election Medo Yhokha, Khriehu Liezietsu MLA and host of officials aro dignitaries khan thakishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.